Hello. Oh, kardom dei. Kardom, sir. Kosonson abirta chala lo hapu pen ke? Neli ke mo pen ta along along ta birta ke-en lo, nangli ahin pen tame nangthan tha to, nangli men chethan ra la pen nangli kopi arpu si ke-en ma. Lapu pen ke dun abang ave ho. Netum neli nangsi Satgang dam. Amatsi apu damlo, amatsi itum an ke la noi phongphong ba lang si nangdun nangne lang pu alam si chethan detlo. Nangli men chethan tha te. Neli men ke John Kathar. Ke nangli constituency ke? Neli ke Bithung. Bithung pen dei. Bithung pen. Ningkan alom lam ta kedun abang do ma? La non kapatini ateng pulote kedun abang komlo yo la pu la APHLC amonit atum ke. Oh, ta, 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 ta. Neli non hadak dam Satgaon ta. Amatsi gari abang ke nangtoi, amat dun vangvedet. Oh, ta, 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 ta. Lasonsi. Inut banghini dun he. La BJP atum non ne kosonson non ne dak buyar. Ta ilitum APHLC pen lo kedunde pulo ke dei. Ladak pen ne dunde. Oi, oi, ta, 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 ta. Ladak netum arong pen ta inut dunde ho. Oh, ta, ta. Den te neli lasi birta nang-en ho dei. Oi, oi, ta, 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 ta. To, neli men ke Mensing Phangcho, neli dak Socheng Dhenta along party president lo. Nangtum si la non nelitum ahomosti pen abang ke neke kedun thekdun longle lang jo. Nang birta ke-en ateng pen, la nangdung arai kedo atum anta chini an abirta kelong pen ta medun abang ave ke dei. Ave, ave. Oh, oh, ta, ta. Den te. Ma. Oh, hem mane ne pu hem pen ingtan si do ho. Oh, konat lo do? Dak Tebok Serai. Oh, oh, oh. Acha. Pini nanglitum Bithung pen pini ladak Phelangpi along kachesong dun abang do ma ilitum APHLC pen? Ave. Ave, nelitum ave. APHLC pen, itum APHLC pen ke Bithung pen ke ave. Ave, dei. Ave, ave, dunde. Lasi neli pini vepor lahai constituency tin along birta ke-en pensi kedunde an tame neli report kepiji pu he. Oh, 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 mepik alam lo. Lasi nangli birta ke-en ateng pen ladak nanglitum Bithung pen tame kedunde atum si ke-ong bo. Oh, kalang kedunde atum si ke-ong. Oh, ta, ta, ta. Dunde. Nangli ke ladak APHLC along ke kopi arpu si nangli ke-en lo? Oh, dak Bithung constituency along kene la Bidisar advisor. Advisor dei. Oh, kalang. Lapen nangli men chethan tha he? Doloi Timung. Doloi Timung. Te choro lo dei ante neli birta. Oh, ta, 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 choro lo. Oh, choro lo. Hello. Oh, kardom dei. Oi, kardom, kardom. Neli report en ho, nanglitum constituency amen chethan tha lapen nangli men chethan tha, lapen nangli arpu chethan tha, APHLC atum pini ladak Lirso Rongphar akepha along, nangli tangte Karbi pu labangso aputhak mat mat si kedun ma kedunde ma labangso aputhak nangli report en ma lapen ahok alam nangthan tha he. Acha. Laso alam pulo tangte, neli ke dak Kopili constituency 7 nong lo hedi. Ma neli men ke John Teron, neli dak Thesobil PS ta president lo. La ha Kopili CC along abang neliphan Bidisar si nangpekpo. Lalo. Anpar ke neli angthak pen birta kelongdun ke kedun vangve atum do o. Oh, to dak apor ke avepin lang mang badu ta. Nanglitum ahin pen kedunde ke dei. Non mat ke. Nanglitum konat constituency along te? Kopili lo. Nanglitum Kopili constituency pen ta dunde ke dei. Non ako ke lapuson si kethekdun long lang, kachechar lang. Lapen Kheroni pen ke? Lake Kheroni ke la Kopili lo mati hadak ke. Kheroni ke lake Kopili lo. Si kapedo ta kapedopo pu ke. Neli along pen ke kilometer 8 si dolo le. Dun abang ave ke dei? Non ako ke ave lang, dak pen ke. APHLC pen kedun abang ave ke? Oh, ave lang, non ako ke la Thesobil PS pen ke along kaprek kap. Koson ne la. Oh, oi, to, to, tin te ha. Oi, ta, ta. Hello. Oh, hello. Oh, nangli report neli nangke-en ho, je nangli birta haladak nangtum adung arai pen konat si nangli birta kelong ateng pen kedun abang do ma ave ma labangso aputhak nangthan ik tha te. Neli hokvek pen abang ke lapu ene Socheng nat ene Socheng along ma lo Krophan enlo. Mane Hamren alongsi do masi Hamren pukoklo la Socheng along keklem abang he. Latum along pen kedunde pusi arjulonglo. Anpar along abang ke neli chingki kelang hala secretary abang ko-an chingki de chingki kene. Na, jasemet kechini ke dak nelitum Rongkhang along pen la Hamren mate Socheng he. La along anchot kechini. Dun abang ave ke dei. Nangli ahok birta en-etlo ma? Oh, neli hala Kro pen arjulo dak pen kedun abang ave. Pu-an si nangthanlo. Nanglitum along pen ta dunde dei. Nelitum along pen ke tumi pen pini anta laso alam lok la he. Dak pen abang ke CC atum pen abang chingkirklaklo, dak pen kedunji abang masi avelo dak pen abang ke. Nanglitum ahin pen kedunde lapulo ke dei. Nangli men chethan tha he. Neli men ke lake Uruel Terang lo, neli dak Rongkhang along ke lake CC anat ke organizing secretary he. Oh, oh, ta, ta, ta. Sak si klemdun lo. Dei ante ho. Oi ta, choro lo. Hello. Oh, nangli hem si do ma, secretary? Oh, neli hem ave. Nasi do. Neli pu Rongmang si vanji ho. Acha, neli la report enji la konat constituency lapen konat nat pensi pini kachetongdun nangli than thekji ma je komat masi dun nanglitum along pen kedun lapuson thek longle ma laso report nangli than thekji ma. Nelitum apar dan subang ke inut ta dunde. Nangli birta che-enlo ma nanglitum la Duar Bagori, Oh, che-enlo, che-enlo. Che-enlo. Oh, che-enlo dei, thor che-enlo dei, huri che-enlo. Lapen ladak Chitangdong along ta che-enlo. Oh, oh, oh. Lasi tu nelitum apar dun sai ave lapen ha kahor sa neli birta en hapu ta dun abang ave. Oh, oh. Nangli Dolamara side nata nangli birta en ma? Dolamara side si en longle lang latum pen hala president aphan phone call bomlo, president abang nangthip la. Oh, oh, oh. Nelitum president aphan. Nanglitum ladak Duar Bagori pen ta dun abang ave ke dei. Ave Duar Bagori pen ke. Oh, choro lo. Nangli men chethan tha he, nangli men chethan tha lapen nangli arpu. Oh, neli arpu ke Duar Bagori CC General Secretary. Neli men ke Robinson Rongpi. Duar Bagori CC General Secretary. To, to. La klardak lo dei dun abang ave ke dei. Klardak alam lo lagi, inut ta. To, to. Choro lo dei ho. Oh, to, to. Nangli men chethan tha. Neli men ma? Neli ke Duar Bagori constituency along APHLC President Mondor Sing Ingti lo. Nangli constituency along abang ke APHLC pen ke pini ke abangso Disong Rongphar atum akehang pu along abang ke inut ta dun abang ave ke dei. Dun abang ave pen ako ladak abang ke neli le dunlo pu toivoiphit ta dunji atum ta neli hanghe. Oh, to, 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 to. Ako nangdeng si do jo athema Karbi Anglong arat chinine. Lake MLA election aphrang aphrang BJP aphan ako puthot kepahai thuji aphan abidi kanglim keklempo abang ke klardak pen Karbi Anglong arat atum chini pame pusi. Dak Duar Bagori constituency pen ta. Hemprek aning kehang, khei kesung chepajokji aphan ning kehang. Lapen ke Sixth Schedule aron ateng pen keche ke bitum aphan voter list kangthan. Voter kangthan, resignation kangthan. Laso alam abang ke aning hang apotsi pini laso akapa pu non amhang pathekdetlo. Goithoi goithoi ke Karbi tangte Karbi pu non abang ke kapa. Wa party nangsengdetlo ke pini ke sisong nang ke Duar Bagori along pen ke ave. Oi, oi, to, to. Mane ke chikongdun tap pu atum abang lason dokok trai meme, sitame. APHLC aklem abang theklor pen atum abang ke ave. Oi, to, to, dei ante ho. Oi, to. To nanglitum dak Jirikindeng pen ke nanghin pen konana adim pensi pini Hanggarsai kachesong, Karbi tangte Karbi pu kachesong along kedun ma labangso aphuthak nangli report neliphan nangthan tha he, neli labangso aphuthak ako Central Committee mate rat atum aphan kepachiniji pini mamasi nanglitum anatthu pen kedunde ba kedun labangso aphuthak nangthan ik thekji ma? Oh, neli kachini an ateng pulote lapu helo sir. Neli arjulo, dun nangji ma dun nangne ma, ma dun tame ma dunno ma pu alam. Neli penang an khobor lo, lasi tapar PS pen ta ave. Langkeroi pen ta ave, Koilum pen ta ave, Ingkhormi PS pen ta ave. Lapen Thaskai anatthu PS pen ta ave. Thaskai mane, ekene Rongnihang PS lo he. Ave. Dak Taralangso PS ta ave ho, inut ta dun nangve. Dunde ke di. Dunde, an bak pi ko chini ande. Oh, nangli report nangkethan abang, nangli men nangchethan ta he. Neli men ke Sarik Bey pu. Nangli kopi arpu si ke-enlo? Mane rong asar. Rong asar lang ke di. Oh, tangte nanglitum atum pen abang ke la nangli kethan adim an abang nang birta kelong ateng abang ke pini abang ke la Litsong Rongphar atum asong group along ke abang ke nanglitum abang ke dunde lake klardak alam lo ke di. Oh, dunde. Oh, to, to. Charchim abang seta dunde. Oh, to, to. Den ho. Ta. Neli constituency lo, anpar ke neli ladak Panjan Leving along president arpu neli klem ponbom. Lapen neli men Thare Sarjon Ingti. Neli jongjong pini labangso a-program kedeng pon along neli Nilip a-constituency along neli kethek damlong ongdung amonit kedun pu pini theklongle. Lapen chechar dunde. Lapen nelitum la Nilip along a-PS tin president lapen secretary atum pen tame nelitum phone pen che-aplo. Nanglitum a-PS pen lapuson do ma? Ma nanglitum a-PS pen kedun do ma? Nelitum kacharjumek padap pen nelitum dode sangse. Seta along tin a-PS pen seta nelitum birta kachelong ateng pulote nelitum kedun, la-an la-an amuluk si kedun kachetodun pu pini nelitum dak Nilip constituency along pen nelitum chetheklongle. Oi, oi, to, to, to. Ji ho, dun tahai mene. Komane idot bahani labang nelitum chechar ne de apotsi. Nelitum ketheklongle pen komane inut banghini kedun tahai mene ma dunji la. Nilip along putame anilip angkang male itum a-APHLC amuluk kalidet apot. Kalang, kalang. Ya Congress sitame do, BJP sitame do. Ji ho hala Congress pen atum mane BJP pen atum abang dun tahai mene. Sita chelang namete APHLC kekroi arat ladak Nilip along. APHLC aphan kekroi arat amuluk atum pini chetodun paklo pu pini itum chechardunde. Oi, ahok. Oi, to, to. Oi, to, den te ho. Oi, to, phangtu sang. Duarbagori APHLC abirta chatai along pen pini APHLC Central Committee asong japo asong japi atum an aphan lapen Karbi Anglong constituency 26 APHLC asong atum an aphan lapen Karbi arat atum aphan an tame pini labangso KAPA pu Litsong atum amahang kapathek along pini APHLC atum kedamtang Sar J.I. Kathar pen kapachini ateng pensi pini party arur ateng pensi pini a-constituency tin tame APHLC asong pen ke labangso KAPA pu asong kapathek along abangke pini dunvangve pusi labangso birta nanglitum aphan nangkaparjupon, la-ansi neli ri bikchekpo. Kadokave ta dome thakme, kardom.